Lexus 1101. Lexus 352. Lexus 350 Date 2007 жылкы объем двигателі 3,5 газотопливо 3 литр автомат цена $16,000. $11,001. Bu Жигули 180,000. 2009. 5 объем. Жылы 2009 екен. 180,000 дей. 180,000 сұрап жатады. Толыстары жақшы. Жигули 2010 жылқы год выпуска 170,000 дейді. Волга 100,000 дейт. 2001 жылқы. Ланос 180,000 дейт. Next year.